aleyküm! Efirde Aqiqat programması, studiyada men, Sultaniye Seytakayeva çalışam. Bugün biz publitsist, jurnalist Ayder Emirovnen qırımtatar jurnalistikası inkişafı aqqında subetleşecekmiz. Hoş keldiñiz, Ayder ağa! Sağ oluñız! Ayder ağa, aytıñız, bugün qırımtatar jurnalistikası nasıl inkişaf ete, ne yapalar, ne yapmalı kerek? Siz bilesiz, men bazı tüşünem bu bu aqta da. Menimce, şimdi biz bir parça bizim vaziyetimiz, bugünki vaziyetimiz 1990 senelerin başındaki vaziyetke oşap kele. O zaman Qırımğa halq kütleviy surette Qırımğa qaytqanından soñ başladılar mına telekanal qurmağa, işte redaktsiyalar, radioda, telekanalda, gazetalar, yañı gazetalar. Yañı yañı adamlar jurnalistikağa keldiler. Özbekistanda çalışqanlar çoqusı endi yaşlı edi, qartayıp netkendiler. Er bir şey yañıdan qurulğan edi, pek çoq şey. Mına şimdi bu yedi yıl evelsi deñişmeler olğandan soñ, bayağı jurnalistikada çalışqan adamlarımız çetlediler, ya da Qırımdan tışqa kettiler, ya da başqa işlerge keçtiler. Bazıları qartaydılar, endi çalışmaylar bir yerde. Yaşlar çoq keldi. Şunıñ içün bir parça oğa oşap kele. Yarın bir kün nasıl olacağı belgisiz. Çoq şey bağ, vaziyetten bağlı, nasıl ketecek ketişat. Meselâ, bir işançım bar, mına bu KİPU-nıñ yanında jurnalistika bölügi açıldı, çalışa. Yaşlarnı azırlaylar. Menimce, güzel çalışsalar, yaşlar özleri de ıntılsalar, talap etseler, ebette, ösmek kerekmiz. Qırımtatar jurnalistleriniñ arasında kimni qayd ete bilersiñiz? Siz bilesiz, mında ekinci variantı yoq. Menimce, İsmail bey Gasprinskiy dayın jurnalist. Çoq yazıq ki, mına yüz yıldan ziyade keçti onıñ vefatından soñ, alâ daa öyle derecede bizde jurnalist peyda olmadı. Onıñ Yazıp qaldırğan, özü, men aytmayım, gazet, jurnallarnıñ naşir olaraq çalışqanı, men aytam, özü yazğanlarını oqusañız, nasıl meselelerini kötere edi, nasıl etip olarnıñ soñuna alıp bara edi, o pek büyük usta jurnalist edi, pek mair usta jurnalist. O derecede bugün daa yoq. Soñ, mına, onıñ safdaşları bar ediler, meselâ, deyik, Asan Sabri Ayvazov, Abdureşit Mediyev onıñ zamanında yahşı çalışa edi. Ayvazov maqalelerini, ebet, pek begenem, men oquyım. Odabaş, Abibulla Odabaş. Şimdi bar güzel jurnalistler, yaş jurnalistler, men adlarını aytmağa istemeyim, çünki bir daa olar özlerini köstermek kerekler. Çeşit türlü işler bar. Lâkin men kene aytacaq olam, jurnalist o, adiy bir zenaat degil. Meselâ, barayım da bir yerde bir tükânda bir şey satayım da, ya da bir yerde bir injener olayım da, bu bir ömür tarzı. Jurnalistte ne raatlıq künleri ola, ne otpuskalar ola, o gece-kündüz o, onıñ nesi bir ömür tarzı dep ayttım men kene, gece-kündüz tek bunen yaşamaq kerek. Öyle yaşasa insan, o jurnalist. Öyle yaşamasa, tek kelse başqa bir işlerde olğanı kibi adiy bir işlerde kelip ta, ana barıp bir şeyler aytayım, bir şeyler yazayım dese, o jurnalistika degil elbette. Ve daa bir şey aytmağa isteyim, men mına eki gazeta çıqarğan edim, ekisinde de jurnalistlerge ayta edim, eger cemiyetimizde eksiklikler olsa, qabaat birinci nevbette jurnalistlerge tüşe, çünki olar körmek kerekler, olar onıñ ögüni alıp, onı açıqlamaq kerekler, çıqış yollarını da teklif etmek kerekler. Kerçek jurnalistika budır. Dünyada, mına Amerikada olsun, başqa yerlerde, jurnalist cemiyetniñ sanitarları degen bir ibare bar. Öyle duysa adam çalışsın, duymasa, adiy baqsa, menimce, olmaz. Yañı dünya gazetasında siziñ maqaleleriñiz basıla. Ne aqta yazasıñız, nasıl meseleler sizni raatsızlay? Siz bilesiz, jurnalistikada, mına men aytıp keçken kibi, jurnalist milletin qolu, milletin nabızında olmaq kerek deyler da, puls, pulsını duymaq kereksiñ. Bugünde bugün milletimizniñ ögünde nasıl meseleler tura, eñ müim meseleler, olarnıñ üzerinde men elbette fikir yürsetmege tırışam. Bu meselelerni kötermege, Aytmağa ve çıqış yollarını elbette öz bilgenime köre, işte öz öz tecribemden alıp, dünyanıñ tecribesini, tarihten alıp, bir yollar da teklif etmege tırışam. Meselâ, biz, men böyle tüşünem, bugünde-bugün bizde eñ büyük böyle bir keskin turğan eki mesele bar. Birincisi, bu elita. Elita. Milletni ögge alıp ketken. Elitadır. Demek ki, eñ yahşılar, milletniñ içinde eñ yahşı bir tabaqa, eñ bilgili, eñ namuslı, eñ vatanperver dep aytmaq mümkün. Şu elita degende, bugün de bu taraftan, onı tek menim fikirim degil, mına pek çoq publitsistler de yazalar, elita degende biz bu taraftan zayıfmız. Çünki Özbekistanda bizde elitanı azırlamağa imkânımız yoq edi. İmkân yoq edi. Ondan evel 37, 38 senesi çoqsa, 37, 36, 38 seneler olarnı yoq ettiler bizim elitanı. Özbekistanda soñ sürgünlikte yañıdan oğraşmağa çareler yoq edi. Bizde litseyler, milliy litseyler, milliy mektepler yoq edi. Qaytqan soñ da halq çoqusı bu qurucılıqnen oğraştı, oğa çoq emiyet berilmedi. Ve şu sebepten bugünde-bugün elitağa kelgende ortalıqta bek Parmaqtalarda, belki mına bir qolnıñ parmağından belki sayıp çıqmaq mümkün, kimni kerçekten de bu elita tabaqasına kirsetmek mümkün. Onen oğraşmaq kerekmiz. Onıñ emiyetini biz bugün añlamasaq, yarın daa beter olacaq. Bu, buğa kelgende, mına bir Noman Çelebicihanıñ bir şiirinden bir parçaçıq aytmaq isteyim. O elita aqqında ayta. Elita aqqında. Ay gidi tatar yaşları Yoq başları, başları degeni yolbaşçı, elita degeni. Aygidi tatar yaşları yoq başları, törelermen törde ösken yolbaşları, yolbaşları bolmağandan horluq körip, qayda barsa tökeler köz yaşların. Demek, yolbaşçı olmasa millette, bugünki mına vaziyetimiz oğa kele. Yolbaşçı, kerçek yolbaşçı, milletni özüniñ peşinde alıp gitmez. Er şini körgen adam elbette, Gasprinskiy kibi, Mediyev kibi, Çobanzade kibi olmaq kerekler. Bu bir mesele, elita meselesi. Ekinci, belkim de daa qıyın çezilecek, o, demografiya. Tarih köstere ki, dünyanıñ tecribesi köstere, ne qadar millet çalışqır olsun, aqıllı olsun, bilgili olsun, az olsa, bir şey yapalmay. Bir şey yapalmay. Men onı başqa tillerden alıp, sürünme taşı dedim, şu kamen pretknoveniya. Biz qayda alânı baqsaq, mına bugün de bugün alıñız. Yaşayışımız kete, bir şeyler, ne, gazeta, jurnallar çıqa, mına telekanal çalışa, institut çalışa. Devlet şurasında, Gossovette eki vekilimiz bar. Eki vekil. 75-ten eki vekil. Bu bir şeyge keçmey. Biz bir qararnı ömürge keçirip olamayıq. Demek ki, nasıl olacaq, ne olacaq, o, bizim demografik vazife, vaziyetinden çoq bağlı. Lâkin çoq yazıq ki, bizim halqımıznıñ içinde, mına 300 biñlik halqnıñ içinde bugünde-bugün, men haberim yoq, iç bir, iç bir demograf alim yoqtır. Men eşitmedim, körmedim, soraştıram, tapalmayım. Demografiyanı, onı çoqsa mına sotsiologiyadan, politologiyadan çıqqan adamlar oğraşalar. Soñ Moskvada bir universitette mahsus demograflarnı azırlaylar. Olar tek vaziyetni ögrenmeyler, olar ne yapmaq kerekligini de bilip, dünya tecribesinden baqıp, onı teklif etmek kerekler. Bu pek müim mesele, pek müim mesele. Meselâ alayıq, mına biznen beraber sürgün etilgen halqlarnı alsaq, biznen beraber çeçenler, inguşler, balkar, qaraçayların, oların mına bu 44-ten soñ keçken yıllar içinde, a, yoq, 1926 senesi men nesini baqtım, statistikanı, Çeçenlerden başqa, çeçenler bir 350 biñ can edi o zaman, biz qararnen deyik, 250 biñ can olayıq o zaman. Bu balkarlar, qaraçaylar, olar daa az ediler bizden, episi, inguşler, episi az edi. Bugün de bugün olar episi bizim ozıp keçtiler, episi ozıp keçtiler. Neme, çeçenler bir milliondan zedeler. İnguşlar o zaman, mesela, deyik, bir 150 biñ olsalar, bugün 450 biñler. O şeyden çoq şey bağlı. Çeçenlerde, inguşlarda özüniñ vatanlarında, özleriniñ gossovetlerinde 100% öz milleti. Olarda şu problema yoq. Qayerde bir qabristan açmağamı, qayerde bir eykel qoymağamı, şu problema yoq. Demek ki, biz bu meseleni çezip başlamasaq, bugün tüşünmesek, çezip başlamasaq, 100 yıldan soñ biz bugün Qırımda, Sevastopolnı da, Aqyarnı da qoşsaq, elbette qoşmaq kerek, çünki o bizim vatanımız, biz qararnen on fayıznı teşkil etemiz. Başqa halqlarnıñ arasında. Daa yüz, mına, asırnıñ soñuna kelgende biz endi belkim beş-altı faizge tüşecekmiz. Çünki başqa milletler keleler, keleler. Qırımtatarları kelgenler keldi. Aziyada qalğanlar artıq qaytıp olamaylar. Anda da çoq adam qalmadı. Olsa, qararnen 20-30 biñ can qaldı anda. Olar da kelip olamadı. Qırımtatar jurnalistikasınıñ esas problematikası nededir? Kene de Gasprinskiyge qaytmaq kerekim, bilgi. Er bir işni yapqan adam, ebette, bilgisi olmaq kerek. O meselege yanaşqanda bilmese, ya da soñda mına kene pek begenem, Amdi Geraybay'ın bir satırı bar, Anamdan tuvğanda sezikli tuvdım dep yaza. Mına jurnalistniñ birinci hususiyeti sezikli olmaq kerek, sezgirli. Demek, er şeyni körip, duymaq kerek. Körmese, duymasa, ondan jurnalist olmaz. Büyük tecribeli jurnalist olaraq, mütehassıs olaraq yaş jurnalistlerge nasıl tevsiyeler berersiñiz? Birinciden, elbette, bu tek jurnalist degil, milletni, Vatannı, ana tilini, tuvğan tilimizni sevmek, oğa sadıq olmaq, bu birinci, birinci. Ekincide, bilgi almaq. Birincide, elbette, bu İsmail Gasprinskiyni, Mediyevni, Çobanzadelerniñ eserlerini oqup ögrenmek kerek. Mına, KİPUda dotsent bar, Kerimov Tair oca, o bir yahşı bir kitap çıqarğan edi bir on yıl evelsi, Milliy cevherler degen. Anda publitsistikanı toplap, toplap, pek qalın, pek güzel bir kitap. Em ana tilinde, nasıl ana tilinde laqırdı etmek kerek, o da bir ders olaraq, ve nasıl fikir, nasıl etip milletnen çalışmaq kerek olğanın, o yahşı bir dersliktir. Yazıq ki, o pek ufaq bir tirajnen çıqtı, o er kesniñ qolunda yoq, menimce. On yıldan soñ qırımtatar jurnalistikası nasıl olacaq, nasıl inkişaf etecek, siziñ fikriñizce? Siz bilesiz, o öyle bir uzaq bir nege vaqıtqa baqmaq pek qıyın bir şey aytmaq. Çünki ketişat nasıl ketecek, mına 1700, deyik, 700, 1880, 70-nci seneleri kimse bilmedi, bizim meselemiz qayda ketecek. O zaman Qırımda, aytması qorqunçlı, 170 biñ halq qalğan edi, tatarlar, qırımtatarlar. 170, endi millet öle edi. Lâkin öyle oldı, taliy bizge İsmail Gasprinskiyni berdi. Şimdi kene odan bağlı, eger peyda olsa jurnalistlerniñ arasında ya da yolbaşçılar peyda olsalar, bu şeylernen oğraşsalar, östürseler bu yaşlar, yaşlar öz başına ösip olamazlar, o pek siyrek ola öyle bir şey, o fantastika, lotereya kibi. Amma olarnen oğraşmaq kerek. Mına bu KİPUnıñ vazifesi soñ er bir, elbette, bu Gazeta olsun, telekanal olsun, olarnıñ yanında bir yaşlar, belkim de gençler, bu mektep talebeleri içün studiyalar açmaq kerek, oğraşmaq kerek. Oğraşılmasa, öz başına bir şey. Nasıl aytalar, baqılsa bağ olur, baqılmasa dağ olur. Çoq sağ oluñ subet içün. Bu Aqiqat programması edi. Körüşkence.